يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد من بالسخاء الوفاء. صل على محمد وجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد واصل وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يحشى. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد ومن بحبل النبي توفى. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى فحين قام فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تزيد ألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المسرور ليبرز نوره كاملا في عالم الظلمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السباق الممدود. فحضرت توفيق الله سيدة مريم سيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قصر الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فتلقط الذي رتب الله على حدوده وجود هذا المولود فخلق صبور الكمال من النور عن عمود
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح علينا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح علينا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك. أيها الإخوة الحاضرون، الأساتذة، الشيوخ، إخوان التجاريين، محبين، محبات، تلاميذ، تلميذات، كل من حضر معنا في هذا الفرح بمولد النبي صلى الله عليه وسلم، وكل من حضر معنا في هذه المناسبة الكبيرة للدعاء أو لوضع الحجر الأساسي لبناء مكان للتلميذات في هذا المعهد عين نور الرحمة في منطقة رياض الصالحين. وقبل أن نبدأ في هذه التوصية في هذا المولد نستحضر وسلم صاحب الشفاعة الكبرى ثم خليفته القطب المكتوم رضي الله عنه ثم خلفاؤه من السند من النبي صلى الله عليه وسلم القطب المكتوم إلى نستحضر كذلك السيد محمد بن علوي المالكي الحسني رحمه الله. نستحضر روح والدنا وروح المقدم البركة المربي الكبير الذي انتقل هنا السيد حبيب جعفر بن علي هارون، تغمده الله برحمته وأسكنه فسيح جناته. ونطلب من الله تبارك وتعالى في هذه النفحة الربانية في هذه الساعة في هذا الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم أن يبلغ جميع المقاصد، وأن يفتح عليكم أبواب الرضا والتيسير، وأن يسوق أرزاقا حسنا طيبة مباركة فيها. ثم نبين للإخوان هذا سمعتم وهو اللهم افتح علينا أبواب حكمتك. هذا لو كان كل معهد يقرؤون هذا قبل الدرس سيكونوا كلهم من العلماء الكبار. اللهم افتح علينا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وخصوصا التلاميذ والتلميذات، التلاميذ والتلميذات ينبغي أن يكتبوا هذا، لأنه هو موجود كذلك موجود في بوية المستفيد سيدي العربي السيح رضي الله عنه، أن كل من قرأ هذا الدعاء 3 مرات قبل الدرس يبقى عنده هذا الدرس في قلبه لا ينساه أبدا، لأن فيه سر كثير جدا. اللهم افتح علينا أبواب حكمتك والتلاميذ لكي يكونوا من الحافظين من كتاب الله تبارك، حفاظ كتاب الله تبارك وتعالى، ويكون عندهم الشريعة الإسلامية، ويكونوا على علم بالسيرة النبوية الشريفة، أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الحاضرون، عن سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا عبد الله بن مسعود: اقرأ علي القرآن يا عبد الله،
فقال له سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: أقرأ عليك القرآن يا رسول الله وعليك أنزل؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: إني أحب أن أسمعه من غيري. سبحان الله. ثم افتتح سورة النساء حتى إذا بلغ: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. الله أكبر. هذه الأمة المحمدية الكبيرة جميع الأمم. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. ثم قال له: حسبك، يكفي. فلما رفع سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه رأسه ورأى عين الشريفتين النبي صلى الله عليه وسلم تذرفان، يعني الدموع تنزل من عينه الشريفة. انظروا أيها الإخوان الذين يسمعون القرآن العظيم بأذني قلوبهم، كما جاء في القرآن العظيم: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. هذا القرآن العظيم الذي هو دستور العالمين، دستور العالمين. المسلمين والمسلمات أن يشتغلوا أولا، وخاصة تلاميذ الصغار منذ صغرهم أن يحفظوا ما تيسر لهم من القرآن العظيم، وإذا تيسر أن يحفظوه كله فهذا أحسن، لأن الأصل، أصل العلم، أصل كل شيء وهو كلام الله تبارك وتعالى. والحمد لله رأينا أن أندلسيا يتقدم كثيرا في حفظ كتاب الله تبارك وتعالى. يعني الآن منذ 4 أو 5 سنوات أندلسيون تبارك الله تقدموا كثيرا، وفيهم حفاظ كتاب الله تبارك وتعالى في الشباب والشابات كثير منهم، ولله الحمد. هذا يدل على الخير ويدل على زيادة الإيمان. ثم حديثا آخر رواه البخاري ومسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يعني ماذا؟ من أحب الله فليحبني، من أحب الله تبارك وتعالى فليحبني. وهذا رواه سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب الله تبارك وتعالى فليحبني، ومن أحبني فليحب أصحابي، ومن أحب أصحابي فليحب القرآن، ومن أحب القرآن فليحب المساجد. من أحب الله، إذن الذي ينبغي لكل واحد من المسلمين والمسلمات قلبه أن تكون فيه محبة الله تبارك وتعالى أكبر وأولى، لأن الله تبارك وتعالى هو الذي خلقنا. فضل الإيمان أيها المؤمنون أيها الإخوان أعظم نعمة عند الله تبارك وتعالى وأكبر هي نعمة الإيمان. من رزقه الله شيئا من الإيمان في قلبه فليحمد الله تبارك وتعالى ويشكر الله. ثم محبة النبي صلى الله عليه وسلم. بعد محبة الله محبة النبي صلى الله عليه وسلم. ولهذا كذلك من الآداب قبل الدرس أن يقرأ التلاميذ صلاة من صلوات على رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنها تكون سببا لتنوير القلب بالفتح. من أحب الله فليحبني، ومن أحبني فليحب أصحابي، أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. يجب علينا أن نحب آل البيت الشريف كله بدون استثناء، لأنهم من طينة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ما أكذب من ادعى محبة رسول الله وهو يكره واحدا من أصحابه أو من أولاده أو من آل بيته. ومن أحب أصحابي فليحب القرآن كما قلنا، ومن أحب القرآن فليحب المساجد. وهنا ندخل إلى المساجد وإلى الزوايا وإلى المدارس وإلى المعاهد التي ينشر فيها العلم، الحكمة، وكتاب الله تبارك وتعالى والسنة النبوية الشريفة. يجب علينا أن نحبهم ونعظمهم ونحترمهم ونزيد في المعاونة فيهم. ذلك مثل هذا المعهد أو المدرسة أو المصلى ينبغي لكل واحد ما رزقه الله تبارك وتعالى وعنده زيادة أن يعمل شيئا لكي يجده في صحيفته غدا أمام الله تبارك وتعالى. Para Rabu, beliau Sayyid Muhammad Al-Nabi Al-Jakani, Nabi Tinda Ulah Kerapan Ta'ul Basmalah, juga Surah Fatihil Maulid, pernyataan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, bahwa berpanjangan menyatakan bahwa Allah Subhanahu baca kalau kade bacakan doa Allah fa'alai abwa hikmati wansyur alaina husain rahmatik baca kalau kade. Para ikhwan, para hadirin, para masyayikh, para guru, para santri desa Makkah sejajar hadir karena sami-sami bunga bahagia kelaban kalian pun sebagai Nabi Muhammad SAW hadir sejajar karena tiga itu ingin memperingati Maulid Nabi besar Muhammad SAW. Kita hadir dalam rangkaian acara untuk mendoakan lanjutan pembangunan pondok pesantren Nurul Rahmah daerah Riyadhus Shalihin itu. Beliau sebelum ada ngajak beliau panjangan supaya berusaha menghadirkan pertama arwah-arwah orang-orang yang sesuci sejak Allah Ta'ala beliau panjangan menghadirkan roh arwah sebagai Nabi Muhammad SAW. Sekali beliau munajat pemilik syafaat seagung bukan hadirkan rohani al-Qutbil Maktum dari Syahbat bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Para khalifah dia tak perlu payah membaca untuk hadirkan rohani Abu Ya Muhammad bin Alawi Al-Maliki, juga bapak beliau Sayyid Muhammad Hasan Al-Jakani. Tak perlu payah membaca menghadirkan Al-Muqaddam Al-Barakah Abu Ya Habib Al-Jafar Al-Bahrul muka-muka sederhana para takalaban rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbaca asal rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala pada sahabat dan surga sedang kalaban kenikmatan. Saat semakin para terdekat belum penjenengan sami-sami atuh. Saat sebelum barokah, kenangan sebelum barokah itu muka-muka hajat-hajat belum penjenengan ikabul Allah Subhanahu wa ta'ala. Pengantar roh berpenjenengan ikabul Allah penemuka apabila kekembangan kebagusan aku itu dapat penjenengan setajak bentukan daripada beliau kamu ke pembangunan sebagainya kat di pembangunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beliau akhirnya resep mentera dari ulama amalkan doa kepada Allah maftah alaina abwaba rahmatik wa sur alaina khazaina rahmatik. Dalam kitab Buyatul Mustaqim karangan Sidi Ibn Arabi bin Sa'id menyatakan kepada tentang masyarakat oleh semacam doa kita. Kalau kami sebelum belajar maka dibaca ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Baca Allah Subhanahu wa ta'ala tak ialah oleh lantaran barokah doa kita. Maka dari itu beliau juga masyarakat oleh setelah dari hafid Quran sebagai penjaga syariat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku boleh menjenengan pada harus berusaha semaksimal mungkin mendidik putra-putri global dengan saya kira orang yang hafal Al-Quran jadi bisa menjaga serepon sebagai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika pagi yang mengatakan Rasul untuk berlihat global dengan beliau menyatakan satu riwayat dari sahabat Abdullah bin Mas'ud, Rasulullah pernah merintah beliau sobatnya baca Quran. Baca Quran. Beliau sebut baca Quran.
Penjenengan kami hormat jadi sudah. Mudah terlalu dinahin dari orang lain dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai dapat surah An-Nisa. Di kemarin ada ayat pakai itu jadi Nabi Bikul yang disyahidi. Dan rumah antina apa nikah. Dan kapan zaman umat kelapan ini bersaksi. Dan ayat nikah Rasul. Sahabat Abdullah bin Mas'ud. Kenapa saya Rasulullah mulai nangis? Anak apa karena Rasulullah mikir keumatan. Kasih itu dapat baca dengan tentang kesaksian para perintah. Mereka saya berbicara kisah Rasulullah tanpa berbagian kesaksian bagus. Kesaksian juga dapat umat saya. Jadi Rasulullah dengan nangis karena mikir ayat Al-Quran sudah. Sehingga dalam masalah Quran ini pada tanggung dengan seorang yang macam dalam bahasa Quran. Quran ini apa terbahasa hati. Ini menyamanan lagu, menyamanan bocah, makhluk tepat. Tapi yakin kosong, ke daerah menolong. Ini kemarin ada sandiwara, ada mojogi ya wala. Ya harapan beliau kalau jangan baca Quran ini kelakuan seorang mengikut lisan zahir, tapi lisan batin. Ini harapan Rasulullah apa nangis ketika mendengar ayat-ayat seperti ini karena beliau merasa, karena beliau menghayati. Ketika dengan belajar Quran, hafal Quran, seorang jangan hanya di zahir saja. Ini kepada kita, tapi kekuatan tembus ke ini harapan beliau. Jadi saya suka memikirkan bikin bagaimana Rasulullah menghadapi, memasuk ke akhirnya tak geresak keluar air mata beliau sebagai bentuk perhatian beliau dan umat Islam sebagai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Quran itu sumber ilmu para kita. Maka sebuah guna orang-orang Islam yang sibuk. Orang Islam sibuk dengan Quran, terutama sedikit muda, pemuda, remaja, usahakannya pun bisa dalam setiap saat tadi kemampuan untuk membaca Al-Quran. Apa boleh bisa apalagi Quran. Karena Quran kita punya asal ilmu, sumber ilmu para kita. Alhamdulillah Indonesia ini mungkin banyak orang yang hafal Quran, banyak hafiz itu banyak Indonesia ini para kita. Ini menunjukkan keputusan menunjukkan sebagai penunjuk bahwa iman Indonesia itu meningkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan beliau juga mengutip hadis sebagai kisah Imam Bukhari Muslim. Sekali hadis itu riwayat langsung sama sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Contoh bagaimana kebajikan cinta kebajikan. Sedapat di rumah. Sudah pernah aku mahabbah pada itu. Apa orang senang Allah tadi? Siapa orang senang cinta Allah itu cinta kamu. Namun bercinta kamu itu cinta ke sahabat itu berakhir bercekok. Mau cinta kamu bercekok cinta ke Allah itu cinta ke Rasulullah, cinta ke Rasulullah itu cinta ke sahabat, cinta ke sahabat itu cinta ke Al-Quran, cinta ke Allah itu cinta ke Mas. Pada hubungan erat itu cinta ke Allah. Kita buktikan di kemarin. Maka seharusnya kalau panjenengan selaku umat manusia Nabi Muhammad SAW, saya pertama saya cinta ke saya sebagai raja sebagai aku. Dia itu cinta ke Allah. Berbaca dengan kau itu cinta ke Allah nomor satu. Karena Allah saya berbaik itu depan panjenengan. Allah saya beri rezeki ke depan panjenengan. Bahkan iman panjenengan dari pandangan Allah. Apa dari orang Islam pada kuliah karena Allah. Maka saya pertama cinta. Peringkat pertama saya senantiasa panjenengan cinta ke Allah. Benar imannya paling agung nikmat. Nah, masa pada kerajaan nikmat iman, keboroknya tidak. Nah, apa baik itu berarti. Maka boleh panjangan memperhati orang iman, negyakin di iman ke Allah. Waktu panjangan di bulan sana tidak samuji. Asok kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai cinta ke Allah, urutnya cinta ke Rasulullah. Ini berarti cinta ke Rasulullah. Misalkan cinta ke Allah, cinta ke Rasul. Kalau sampai terpikir ada cinta ke apa benar? Kalau Islam begini, namanya kisah lain dan bahaya. Karena ini keseruan makin. Sore ini ada cinta kopi. Ini kan dalam masyarakat Rasulullah cinta Rasulullah itu sekolah itu nak murid-murid santri ini kan pada ternyata macam salawat juga ahli salawat. Santri ini sahabat ahli Quran juga ahli salawat. Untuk banyak macam salawat. Karena salawat ini materi hati. Materi pada ternyata. Sama saja kayak cinta ke sahabat Nabi Ahlul Bait. Ahlul Bait habaib syarifah itu cinta bagi. Jaman sorban jadi jorok-jorok anu ketengah ya.
Habib seni kan jorok-jorok ke tengah apa katanya. Itu orang deui mun emas kagak dicelok emas. Mun emas kagak dicelok tetep emas. Ingat ini. Sabar komen dah kata. Musola ini kan bukti karena dalam mana kan haba ini pada dalam Rasulullah. Pada keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau saya nak cerita ke Rasulullah tempat baca ada beda sahabat di pon. Tahu ada mau bukan bukti lagi cinta ke sahabat kita Al-Quran. Al-Quran juga kita ke masjid. Entah di tempat-tempat masjid, tempat musola, di paramik. Mungkin jadi bumi dia kiri ngaji berondong. Entah di masjid boleh. Pulang tahtiman, budak usul. Masjid kosong kan luar nih orang. Ya Allah belum pentingan. Alhamdulillah Indonesia ini masjid banyak lagi. Oh mana masjid lebih setong pakai masjid. Nang mana amal pun beliau. Jadi kita mungkin gitu punya amal kalau mungkin. Saya kamu berada. Bukan bisa orang ini. Oh kan kalau ini pun punya amal. Mana yang bung berada lagi. Oh dua lagi lah. Mana yang punya apa masjid di kau berada. Di Indonesia alhamdulillah pada punya berada. Di masjid banyak untuk banyak iya berada. Ini kalau panjenengan, ini kapan maka kalau panjenengan yang torek pembangunan pondok pesantren di Kedapun beliau harus di TKP banyak. Oke, jadi obat ini jadi pikiran jadi kerja Islam tadi kan. Marah kan aja, manusia di DBM. Dan kalau panjenengan betul di perasaan ingin memiliki nyumpel, sesoki nyumpel. Manglo. Sombongan ngomongin bu, jadi dia tak lupa ngomong para mereka. Tak lupa gitu kan. Itu kan semua orang tore. Usaha tidak budiman amat yang pada ada ngomongin bu, karena kan tak ada ibu lagi kalau. Jadi ini bagian sisi sok kiri, kira-kira ya, dari lah. Maka kalau berpanjangan berislam pas sok kiri, pas sok kiri tapi ada. Jadi itu motivasi beliau. إذن الحمد لله نشكر الله تبارك وتعالى ونختم هذه الجلسة المباركة هذا الاحتفال بالنبي صلى الله عليه وسلم بالدعاء الصالح لجميع الإخوان وجميع الأخوات ونطلب الله تبارك وتعالى الأرواح الذين انتقلوا إلى عفو الله تبارك وتعالى أن يتغمدهم برحمته وأن يسكنهم فسيح جنانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا ربي إنا نسألك بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم عز خلق يدك في هذا المكان أن لا تدع لنا في مكاننا هذا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مسافرا إلا بلغته ولا حاسدا إلا كفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب إلى الكفر والفسوق والعصيان. اللهم يا رب طهر قلوبنا من الحقد والكبر والحسد والعجب والرياء والسمعة وعمر قلوبنا بالإيمان والإسلام والإحسان والسنة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اكفنا كل ما أهمنا من أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم اكفنا كل ما أهمنا من أمور الدين والدنيا والآخرة.
اللهم استرنا بسترك الجميل، اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الاخره. اللهم يا ربي دبر لنا واختر لنا، اللهم دبر لنا واختر لنا، فإنا قد عجزنا عن إصلاح أنفسنا، ولا تكلنا إلى غيرك طرفة عين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم موتانا وأصلح أحياءنا وارحم شيوخنا واشف مرضانا واشف مرضانا واشف مرضانا، وارحم من له حق علينا وعلى والدينا، وارحم من علمنا، وارحم بفضلك جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق حقير الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.